Nyamanya. Apa? Upe? Nama di dalam bilik? Ha? Aneh-aneh. Dah pansut nya. Oh. Lu minta makai magang tu. Mana mana tamak, mana tamak. Oh. Lita. Masuk Lita. Masuk pe. Masuk pe. Masuk pe. Masuk pe. Enggau ada dua ya mak. Siapa mai pangar? Lita. Dini ya muai. Nak engkeh tu dia. Tegah ya. Nah, kena ya enggau entun ya. Entun ya. Hai. Sekali kumai ya. Apa ya? Dua menyambut bungai. Padahal Lita nyebut bungai. Lita ya nyambut bungai awai. Dia peda aku. Lita. Ambil ambil. Dujek ketua dum. Kawan nak telur. Telur rebus. Telur segala. Hai geng. Selamat datang di channel YouTube Jelana Ambu. Nama berita kita sehari itu. Arap berita kita mana selalu gerai selalu. Selalu ketemu baru ngau aku. Tadi teluk rebus ditu teluk guring pecah ke teluk dulu. Guring basah, guring sup. Guring dulu nya sup. Meri garam minyak dulu ngambi dalam teluk kita bisi asai. Garam, garam nengah mayuh. Mimit aja laban lagi beri garam iching baru ga sup iya. Aku enda ngena mayuh bawang terus nabak ke teluk. Kita terus meri garam michi yang michi yang garam. Sup telur kita Okey, sup telur kita dah mansau. Ya. Kita tangkup out. Jadi itu buka manduk buah entekai. Ngiuk ai dulu, ngiuk ai teh sebedau kitai manduk buah entekai. Ni semua. Okey, ai teh. Aku ka ngirup teh ngena batu ais. Okey. Dulu terus kita kalau pecah. Hmm. Betul yes kita tadi. Siti dah masuk atau masuk? Ke tak? Hmm. Oh, penuh, penuh. Hmm. Celap. Okey. Tu bentuk kai kita. Tinggal mimit lagi lalu aku mari. Okey, jadi ku ka melai dulu dia kita manduk ya. Okey. Oh, enggak bang. Okey diatu kitai meri garam michin. Tu gula. Ke meri mimit je. Sepiak. Nya chukup. Patut meli besai besai agi ku tu mimit. Tapi bila beli ku besai mayuh agi ku tepu hari tu. Payeng. Tampak. Mansau. Ini dia. Ini guna. Kuah sup lauk dah. Di dah. Nemu nadai. Lawan tekai enggau telauk bala mayau. Dia biasa sida kadang asai guring lawa empa da. Bisi ka bisi ngai lagi. Jalin sigi enda. Ai makai ka sida mah. Ni tu kunyam. Sida enda mili iya. Apa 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 apa. Apa man man nya. Enti inik meh makai. Masuk la zuai dek. Am. Am. Am peh. Mabuk utai ko. Baka selalu. Upai upai upai. Kami liah itu.